tidak pernah diragukan kasih sayangnya pada anak-anaknya, tidak pernah. Tapi kita masih harus bergumul soal orang ini. Kalian dengar dulu yang 9 orang. Kalau kasih dan cinta kalian pada Tuhan sudah, kasih dan cinta kalian pada aneh udah A+. Tapi bagaimana nanti orang ini? Kalian yang 9 orang bersyukur pada Tuhan. Kau harus balas cinta kasih orang tuamu padamu. Amin. Kau harus balas. Sebesar apa yang bisa kau upayakan, kamu harus balas cinta mereka. Ya. Tulu opat tamu yanak ko ni damang do dainang. Buhi do hamu dia holong do dengka. Alak ko boto hamu na opatan non. Takot. Bodo haholongan muna halahon ni. Memang tigar-tigar do pelon, dang ilalahod do piluja. Poso-poso do pihalau. Alay duk songonanan no bereng maneh habirang mi. Adik-adik lihat dulu yang dikirim itu semua senior citizen itu, ya. Senior citizen. Ada yang umur 80, 87, 80. Saya bilang kalau mau panjang umur harus datang ke Jogja. Nah. Jangan pindah dari Jogja kalau mau panjang umur. Kalaupun pindah sebentar datang lagi, amin. Asa gajang ala sonang do di Yogyakarta. Enggak berlomba orang sini kaya-kaya, walaupun kaya semua, amin. Bereng mah hirasna so mamora do sudi berengun di penampilan no. Rata do sudi dang adong nama mora iso. Alai mula hamu tu jabuna baru pe tarida. Anggo penampilan do orang adong. Yang adong berlomba-lomba jol maison, amin. Itu yang harus kita pertahankan di sini. Ya, adik-adik kami, ya, orang di Jogja ini sangat sederhana. Sangat sederhana. Lihat itu ya. Itu. Anggo kanak ni ngarung na kepala bank, kepala BPKP, kepala Pertamina. So ni mapa make-make na. Kepala Pertamina nih ya. Ya. Jadi supaya sehat, panjang umur, datanglah di sini. Karena di sini orang sangat bersyukur pada Tuhan dan berbakti pada gereja. Amin. Amin. Gitu. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, ayolah. Apa yang terbaik yang bisa kita berikan sebagai wujud cinta kasih kita pada Tuhan, seperti Petrus sangat mengasihi Tuhannya. Ya mungkin sejenak gagal, tapi hari dia terus mau bersedia menggembalakan. Dan di ayat 19, bagaimana ia mati dan kematiannya memuliakan Tuhan seperti matinya Alexander, anak 14 tahun tadi. Selamat kepada kalian yang 9 orang, tetap jaga imanmu, ya. Sekolah dengan baik, belajar dengan baik. Jogja bukan tempat orang untuk gagal, tapi Jogja tempat orang untuk berhasil. Berhasil dalam semua hal. Dalam iman pada Tuhan, dalam studi, dalam akhlak, dan dalam segala sesuatu. Amin. Martang yang mahita. Maulah te rohanami di ho Tuhan, diasi doh dengan diwasam na mengaramoti hami. Balgani holong mi di hami marhiti anakmu Yesus Kristus, nang mati tersilang, jala hehe dari patuluhon. Tuhan Yesus Kristus nang hehe do pajupang do si Simon rak do takadongan na sanga satokim mulak tuha somalan na naliling nang mulak mardek ke HP nunga didok naing majalah jol manasida mau lihat ma ali Yesus di perjupanganmu do si Petrus rak do takadongan di ubati hodo rohana dia puli holo rohana di luar sodo ibana muse rap dohoto mangula kaulaon na pinasahamu. Molotung berat aka tugas tanggung jawab. Molotung berat aka si bolusonna di pargogoy hodo ibana. Songo nima ali Tuhan, songo kami aka nang majalo holong mi. Di pasukut tokodo nak tuhami apala di tikyon. Pabuana holong dorohanami di ho. O Tuhan, holong si tutudo rohanami di ho. Upatuduhok kami ma.
upatu pahami ma. Jala hulau kami ma. Nabui nauli na din kasi patupon namin. Di ngulu namin si ganupari. Di diri namin, di keluarga namin, di ulaw namin, di profesi namin, di masyarakat namin, nang lumobi di tunga-tunga ni Huriam. Asa tung marparbue halo jawmu hama matem dohot hayayommu. Jalo ommu natalup siya kami alay Tuhan. Las rohanami lumobi alay di bata. Di 3 tahun siya bulan na po sa marhubas di nga nanon. Gudang akka pabayanammu. Gudang akka na pinatupam. Ramoti manang huriaon nak tujuluan niya riyon. Niuluhon niya ka na posom hobbartu panurgasyommu. Pasu-pasu akka na posom. Pasu-pasu akka parhalado ni Huriam. Pasu-pasu akka ruas ni Huriam. Siya danak sa ato na magudang akka amay na remaja na poso. Na akka na tua-tua pe. Asa say marsitutu na sida pasang apok ko dengan ano. Mamelehon na dumenggas ya diri na tuho marhite-hite Huriam. At tungo Tuhan nami. Ho manawa sumasu akka pacamota di na sida. Akka ulaw na profesi na usaha na tiga-tiga na. Nang sudi akka na niluwas mo siya ulaw na sida. Gabi dalam mo mga leon na sa nariko dingolo pardagingon nakpartod diyon. Saya tangihom maganup tangiyang na tinangyak ko niya karuas ni Huriam dengan anon. Pasu-pasu sudi na marsao. Naro ganup minggu, ganup hari tutunga-tungan ni Jorom dengan anon. Pasu-pasu akaparsikola, kapangarato. Nang akayanak ko ni ruas ni Huriam mo, dia kaluwa na daw. Manang nadidia pinasidang. Toktong saya marningot. Pasu-pasum na ni hilala na sida dengan anon. Multung adong namarsak say apuli, adong namarsahi pamalum, adong natarsosak tu koma Tuhan na palubang ka si dalana si boluson na sida. Pasu-pasu urubi, lumobi akka, parukilon ni ganup marsasahalak, diragam niya kanapi narukilhon na. O Tuhan, unang luwas na sida, tahutan, unang luwas na sida, manibil siya dalammu. Alay marsihoho manasida di las ni roha dot arsa ni roha dia kapasu-pasung nang marlipak gada di hilala jala di jalo ruas ni Huriami toktong ma di patutoru dirina tu adopammi lumobi sadarion ali Tuhan makatidako kaporsyaon nami makatidako kaporsyaon na siya yanakon nami anak dohot boru ni Huriam mauliate Maria kanatoras naung patuduhon parsituton na di padan na adorang majalo padidion na badia kaya nakonon pabuan na ajaran na sida pabuan na suruon na natangyak konon na jala palumehon na asa totong mardala di dalal lomo ni roha nuaik penung nga di hatidakon na sida naik hatidakon na sida ho Tuhan na si palua jala si pangulo na sida urupi masya yan akon na miyot Tuhan asa holong rohana di hotok to di patuduhot tada ni holong ni rohana tuho holong rohana tu na toras na tu keluargana nang tu saluhut halak pe ala holong ni Kristus naong jinalo na sida saluhut na atongo Tuhan nami upasa tami mangulo nami tuho sa minggu 7 anon pasu-pasu sudi hami pasu-pasu Huriam diak kaulau si patupaon na mauliate mariho jalo tangyang nami di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dehita los tapasapil yata.
Urian itu hatang noaing sahak mahita tu na mangkatidako kaporsiaon alani taparade madiritang marede mahita san bukuet de 140 ayat sada dohot ayat 2 jongjong ma yanakon nami rap dohot na toras di inganan nabi. Mar hite-hite gowarni debata ama anak dohotod di parbadia amen. Hamu akan atoras ni danakon di ida hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumolo madok mauliate hamu sadariot tu debata ala ni asine rohana na sailaon. Ay di pangulo do nasida rasi rasa noaing jalasanga di boto nasida hatan debata doh dalat tu hanguluan. Alay tamado yung muna sa darion akka pabahena muna tu akka anak komunaon. Ay dang dilehod debata akka danakot tu hamu asa adong dongan muna mangula ulaw sabbing. Alay asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihutton hatan ni debata. Ido ubay na dilehon. Ditangya ko kamudo gano pari anak komunaon na sailaon aso nang mago na sida. Molo dihilala hamu no ang hurang ni pabayna muna taringot tuak ka anak komunaon. Tama uduk hamu tu debata manopo ti salamuna atong martangiang mahita. Ali amanami ama ninasa na taragwar ama di banwagid jang doho di tanoon. Say tangihon matangyang namion. Jakkom ma akada danakon gabe yanak kommu. Asima roham. Lehom matod di parbadia turohan nasida asa gabe sisiammu nasida ro di saleleng nilelengna molotung nahurang pabainan namin na sa laut tu nasida say samay say unang matargasip nasida jala unang loas mago manangisi siya nasida binahen ni pangalaho nami asima roham sa hatutangammu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Hudul mahamu akan atoras hamu akka danak na hinaholongan ni debata. Na jongjong do hamu noaing di julo ni debata na mamerek terus tu bagasar rohamuna. Dohot di julo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo do sugo ni rohan debata. Daktar bek kamu be marsidalia sugo di hari paruhumani. Molo ingok rohamuna di akari ni ngulumuna nak salpui. Tama mandok mauliati hamu tu debata ala ni sude asini rohana. Jala molo dingot tamu akka pabahena muna na soture imane yang dohok langgus ni rohamuna tu na toras muna ro di saluhu dosa muna tama marsak be hamu sadariom marningoti buan hamu maluhu na itu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna na use humokko perdosa na manopoti dosana alay paubah hamu marohamuna huhut pukka hamu maparangan baru olak ni sadarion asa dalana muna dalan naguguti na marhapatean tuhanguluan si saleleng ni leleng na atong alusi hamuma na husuk kutonot tuhamu di jolo ni debata doho di jolo ni akadongan na pungu di son parjolo di parhatuturoham do hata ni debata na ginuruhomu na selaon holanido dalat tuhanguluan alusna dua olo doho sian nasaroham tumudalo salhu dosa jala olo doho tujulanon mangutton hatan debata ro di hasusuda ni bohalmu alusna
Tolu olo doho makanguluhon na porsaon na sitongi. Nah hina tidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narubi doho di padan na baru alusna. Atong marpada dohamu nuaing doho debatana badiai di jolo ni huriaon. Tung unang osehamu. Saya burjuma hamu marningo saluhu nahi asalam hot ha porsiamu na martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami suruh matod di parbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Huleo kami ma rohanami bayan inganamu ola nion ro di saleleng nilelengna. Surat tom jala sahapi matusi sude naung huloi hami. Saya paujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sa sudena unang tuhamaguan sugut manang ise sian hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganupari. Asa sahat hami Tuhan uluan na sudah marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolo hapor siaw munai dua ya. Atong jalo hamu ma pasu-pasu sian de batang. Roma hobartuna dia tu. Hata si Paingot tu si Stefani Esther Pajaitan. Orang yang mengenal namamu percaya kepadamu. Sebab tidak kau tinggalkan orang yang mencari engkau ya Tuhan. Asa marhaposa tuho akan natumad dagwarmu. Aidang ditadikon ho akan na uso-uso di ho ale Jehovah. Saya berjumah ho rasi rasa mate dungi keonok kumatuho tupal hamuluan. Parangehon hatan di batana binuhumi aido hamuluang. Amin. Kata si Paingon isi Satya indah adigai buru kamu. Aku berkata kepadamu sesungguhnya barang siapa mendengar perkataanku dan percaya kepada Dia yang mengutus aku, ia mempunyai hidup yang kekal dan tidak turut dihukum, sebab ia sudah pindah dari dalam maut ke dalam hidup. Nah, itu sebetulnya mendokter kamu mana isi dan mengihun hadapi dalam porsia di nama surau. Tunggu saat beribadah anguluan asal dirinya. Dah pola beribadah tuhan Tuhan. Tunggu tarikat beribadah siang amatian Tuhan Tuhan. Yohanes 5 ayat 24. Saya berjumpa oh rasa mati. Untuk leolok cuma tuh tumpah anguluan. Para neon maafkan tibatan di rohmi. Aido anguluanmu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amat tai dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dotor di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipergugui patupahon nasa nadengkan. Amin.
Ata si paingot rawela zipora training si boru sormin. Bersyukurlah kepada Tuhan. Panggillah namanya, perkenalkanlah perbuatannya di antara bangsa-bangsa. Puji hamuma Jehovah, bari tahu kamu ma guarnai. Pabotoh kamu ma di tonga-tonganya kabangso akka pabahenanai. Saya bujuma ho rasa mate, dungi leonok kumatuho tupal kamuluan. Parangehon hatani dibata nagin duhomi. Ai ido kamuluan. Amin. Hata si paingot isi limala dia buru nakukulu. Beginilah firman Tuhan menebusmu yang Maha Kudus Allah Israel. Akulah Tuhan Allahmu yang mengajar engkau tentang apa yang memberi faedah, yang menuntut engkau di jalan yang harus kau tempuh. Somodo akan Jehovah si Tuhan dari Israel. Paulo Jehovah di Batam dan mengajar Jehovah yang hadom dan menutup di dalam sejalanmu. Yesaya 48 ayat 17. Saya berjumpa orang serasa mati, kemudian orang rumah Tuhan kawan dua. Para ngeon mahal berkata dan binoni, aikido hantuanmu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amat tai dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui patupahon nasa nadengkan. Amin. Ata si paingot tu Ben Moses Satria Sorbadi Borneo Simajuta. Dan janganlah kamu lupa berbuat baik dan memberi bantuan, sebab korban-korban yang demikianlah yang berkenan kepada Allah. Alai udang lupa kamu mapahin nadingkan dohot mangula asini roha. Ai di halomohon di batado akka pilihan nasional. Eber sakuturu ayat sakono. Saya bujuma ora sirasa mate, dungi lenok kumatuho pal hamduan. Parangehom ma hata nag di bata naginomi ai ido hamduan. Amin. Hata si paingot isi David Kalpario Aposan Simanjunta. Demikianlah kamu harus berpegang pada ketetapanmu dan melakukannya. Akulah Tuhan yang meluruskan kamu. Jelai kuat beradukanuna angka paretaku dohot menggulahon akai. Hai aku Jehovah dan berdariau kamu. Melulusa 20 ayat 2. Saya cuma ho rasina samate begini ho cuma tuh palham dua. Para neon maha dibatan begini ho ini. Hai ido handuanmu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amat tai dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui patupahon nasa nadengkan. Amin. Ata si paingot tu Christian Kelvin Cantate Utapea. Segala jalan orang adalah bersih menurut pandangannya sendiri, tetapi Tuhanlah yang menguji hati. Saluhu dalam di bawah pitado di rohana. Alai Jehovah do mangaptan angka todi. Boda saplonom ayat 2. Saya berjumah ora serasa mate. Dungi leonok kumatuho tupal hamuluan. Parangehom mahatan di batana ginduhomi. Ai ido hamuluan. Amin.
maka si Paingon bisi Samuel, Palti, lumbar keluar. Tetapi ia berkata, yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. Alai inna ilana, bertuaba akan memilih dan dibata jalan Mokesa. Lukas 11 ayat 28. Saya berjumpa orang sirasa mati di beli orang kuat para ngehoma akan dibatanya di rohmi aidino hamudulamu. Amin. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan debata amatai dosian anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipergugui patupahon nasa nadenggan. Amin. Ya. Hata si Paingon tu Evan Harsel Sigit Samuel Marpau. Beginilah firman Tuhan semesta alam, Allah Israel. Perbaikilah tingkah lakumu dan perbuatanmu, maka aku mau diam bersama-sama kamu di tempat ini. Songonodo hatani Jehovah sebab dibatan Israel. Pada hingga kamu dalam muna dohot bapahenam muna. Asa upaian kamu diinganan on marsonang-sonang. Yeremia itu ayat 7. Saya berjumpa hora si rasa mate dungi danoku matuko tupal hamuluan. Barangnya humma hatani dibatan abung ni omi aido hamuluamu. Amin. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan debata amatai dosian anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia. Saya didongani mamu maralohon nasa najat jala dipergugui patupahon nasa nadenggan. Amin. Oke, siap. Di hamu manaminan nami setok kijolo dorang sohota pasikop acara menamakan tidak puna porsiaun buah-buah mohon lumobi bantu akan atoras hobar tu haputusan nih kami na full timer hasil ujian na di tanggal berapa itu kemarin 26. 26 ya 26 soalnya mah hasil na boy hubau tu bagi kami anodung ujuh kami Roma hujolo. Juara 1 Ima Abigail Tambun, juara 2 Rahuela Sormin, juara 3 Rimala Nabidupulu. Jala om mana paling hasil kami, paling rajin. Foto kamu do kira-kira anak kondisi mana paling rajin son? Kelvin Hutabea. Silakan untuk maju yang kami panggil tadi. Silakan maju. Jadi nilai tiki tuang pada tarsot mengalenda juara sada, juara 2 mang padita utasoid, juara 3 non seksi remaja situ agata na paling rajin mana na mangalian. Sudah ada catatan situ ya.
So ni mah amang inang nabuhi hipatori hamina sa taunon na bagason mula tema itu hata mula tema nang dihita butima. Yang 9 orang masih berdiri lagi, yang 9 orang. Hamu akan napinar hamaul ni debata. Nunga bedongan sahuria jaladonga sa panganak kamu mangatop perpadanan na badiay. Na arga situtudo hamu ditubus. Unang uloy hamu bedosa do sibulis. Ramotan ni debatado hamu maralohon pangagui. Asal matoktong rohamu na tuibana jala tugihonon na dohamu masuk tu harajaon Banua Gijang martangiang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang asi maroham di nasida akka na pinasaha noaik tuho. Saya ramoti manasida marhiti-hiti tod di perbadia. Saya pahot manasida di bagasapa dan naung niuluan nasida nakin. Saya perbadiai manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporsion nasida tujuluanon. Marhite parangena denggan amen jongjong mahita saluhna marede sada opatsia ayat sada dohot 2. Tapasaha mapeleata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na rin gadoho na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami mahasian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Sa jalo may gabiwap na hustus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparasya kami peleanon. Patibulhon harajaw mo di tunga-tunga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni sileho-lehom mitu hami. Asalam gigirhay madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmo. Sa Roma harajawmu, sa saut maloma ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesa madusa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago.
mamu di bakasar dame jalhongo pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarohol madamena tu tondim. Kama namin na namin hanggi pinaribot, marsi jalangan maita dengan at tabi. Selamat hari Minggu marita sa luna. Salom. Ya upang ilohami anak kon namin na siya halak marpoto hita. Hatop tujolo.